Productos que le compré a mi gato que sé que él está disfrutando completamente y que me facilita muchísimo la vida. Si tú eres una persona que está fuera de casa o que simplemente no tienes mucho tiempo durante el día y te gusta mantener la arena de tu gato fresca porque a tu gato le encanta tener su arena fresca, esta es la solución perfecta. Y saben que me encanta mucho porque es completamente seguro para tu gato. He escuchado que hay muchos accidentes con areneros automáticos, pero lo que me encanta de este arenero es que te avisa y te notifica desde la aplicación de tu celular. Yo en este caso uso la aplicación tuya y además cada vez que tu gato se aproxima y el arenero está funcionando, se paraliza porque tiene ese sensor de movimiento que evita los accidentes. En este caso yo estoy usando este tipo de arena que no se acumula ni no genera olores. Si te gustó mucho ese arenero, vayan al enlace en mi perfil para que lo puedan encontrar.